Aksara puniki inggih punika A. Aksara ini adalah A. Aksara puniki inggih punika Na. Aksara ini adalah Na. Aksara puniki inggih punika Ca. Aksara ini adalah Ca. Aksara puniki inggih punika Ra. Aksara ini adalah Ra. Aksara puniki inggih punika Ka. Aksara ini adalah Ka. Aksara puniki inggih punika Da. Aksara ini adalah Da. Aksara puniki inggih punika Ta. Aksara ini adalah Ta. Aksara puniki inggih punika Sa. Aksara ini adalah Sa. Excuse me? I think we need some oxygen in here. Aksara puniki inggih punika Wa. Aksara ini adalah Wa. Aksara puniki inggih punika La. Aksara ini adalah La. Aksara puniki inggih punika Ma. Aksara ini adalah Ma. Aksara puniki inggih punika Ga. Aksara ini adalah Ga. Aksara puniki inggih punika Ba. Aksara ini adalah Ba. Aksara puniki inggih punika nga. Aksara ini adalah nga. Aksara puniki inggih punika pa. Aksara ini adalah pa. Aksara puniki inggih punika ja. Aksara ini adalah ja. Aksara puniki inggih punika ya. Aksara ini adalah ya. Aksara puniki inggih punika nya. Aksara ini adalah nya.